ויקרא אדם שמות לכל הבהמה ולעוף השמיים וכל חיית השדה ולאדם לא מצא עזר כנגדו ויפל אדוני אלוהים תרדמה על האדם וישן ויקח חניץ לאותיו ויסגור בשר תחתינה ויבן אדוני אלוהים את הצלע אשר לקח מן האדם לאישה והביאה אל האדם ויאמר אדם זאת הפעם עצם מעצמי ובשר מבשרי לזאת יקרא אישה כי מאיש לוק חזות על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו והיו לבשר אחד והיו שניהם ערומים האדם ואשתו ולא התבוששו והנחש היה ערום מכל חיית השדה אשר עשה אדוני אלוהים ויאמר לאישה כי אמר אלוהים לא תאכלו מכל עץ הגן ותאמר האישה אל הנחש מפרי עץ הגן נאכל ומפרי העץ אשר בתוך הגן אמר אלוהים לא תאכלו ממנו ולא תיגעו בו פן תמותון ויאמר הנחש אל האישה לא תמותון כי ידע אלוהים כי ביום אכלתם ממנו ונפקחו עיניכם והייתם כאלוהים יודעי טוב ורע ותרא האישה כי טוב העץ למאכל וכי טבעו לעיניהם ונחמד העץ להשכיל ותיקח מפריו ותאכל ותיתן גם לאישה עמה ויאכל ותפקחנה עיני שניהם וידעו כי ירומים הם ויתפרו עלי תאנה ויעשו להם חגורות וישמעו את קול אדוני אלוהים מתהלך בגן רוח היום ויתחבא האדם ואשתו מפני אדוני אלוהים תוך עץ הגן ויקרא אדוני אלוהים אל האדם ויאמר לו אייכה ויאמר את קולך שמעתי בגן וירא כי רום אנוכי ואכבד ויאמר מי יגיד לך כי ירום אתה המינה אשר ציוויתי לבלתי מאכל ממנו אכלת ויאמר האדם האישה אשר נתנה עמדי נלי מן העץ ואוכל ויאמר אדוני אלוהים לאישה מה זאת עשית ותאמר האישה הנחש עשייני ואוכל ואוכל ויאמר אדוני אלוהים אל הנחש כי עשית זאת ארור אתה מכל הבהמה ומכל חיית השדה על גחונך תלך ועפר תאכל כל חייך ויש אשית בינך ובין האישה ובין זרעך ובין זרעה הוא ישופך ראש ואתה תשופנו עקב אל האישה אמר הרבה עצבונך ועירונך בעצב תלדי בנים ולשח תשקותך והוא אמא של בך ולאדם אמר כי שמעת לכל אשתך ותאכל מן העץ אשר ציוויתיך לאמור לא תאכל ממנו
ארורה האדמה בעבורך, בצבון תאכל מכל ימי חייך. וקוץ ודרדר תצמיח לך, ואכלת את עשב השדה, בזעת אפיך תאכל לחם, עד שובך אל האדמה, כי ממנה לוקחת, כי עפר אתה ועל עפר תשוב. ויקרא האדם שם אשתו חווה, כי היא הייתה עם כל חי, ויעש אדוני אלוהים לאדם ולאשתו נותו וילבישם.